La fan de 99 noches en el bosque. Perdonen chicos si ya no subo ya contenido de Riles Muertos, pero es que en este juego igual es muy divertido, así que discúlpenme, pero no se preocupen, muy pronto haré directo en Riles Muertos, a ver si me lo puedo pasar, ya que este de 99 noches nunca me lo he pasado y solo he sobrevivido un mes acá, que son 30 días, solo que acá dice 30 días, pero bueno. ¿Cómo están chicos? En el día de hoy vamos a estar hablando de las mejores clases de 99 noches en el bosque, pero en solitario. No te enojes si alguna clase que te guste está medio abajo, ya que sirve pero para equipo, pero para solitario no tanto. Así que basta de hablar y ya empecemos con las clases. En el primer lugar, y en total de clases son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Son 12 clases en total, la de ninguna no cuenta. Bueno, en el top 12 se encuentra la clase Campador. ¿Por qué dejé esta clase? Porque dice herramientas para principiantes. Una linterna. En el nivel 1 dice un 10% de absorción de hambre reducida. O sea, esta clase hace que tengamos menos hambre. Y eso sirve para explorar, o mejor dicho, para salvar a los niños. Ya que después a veces todos la echamos. Mejor dicho, voy a ir diciendo las clases por las que vayan haciendo y voy a decir por qué no las recomiendo. Esta no la recomiendo tanto porque, bueno, pero el punto fuerte es que sirve un poco para que no nos muramos de hambre cuando vayamos a rescatar a algún niño, pero eso se puede arreglar nada más llevando comida en el saco. En el nivel 2, visibilidad aumenta por la noche, o sea que tendrás más vista por la noche. O sea que si con clase ninguno vemos bien poco, pues con la clase Campador pues ya vemos un poquito más. Y en nivel 3 regeneras una sopa, que es la mejor comida de todo 99 noches. Por eso esta clase no la recomiendo, aunque es barata, que cuesta solo 10 diamantes, que ya me la podría comprar, pero me estoy ahorrando para una clase que más adelante estaré. La de ladrón está con 2 estrellas. ¿Por qué estará en 2 estrellas? Porque no empieza con ninguna herramienta principal, solo nada más el inicio del partido empiezas con una hacha. Pero con el saco viejo iniciarías con 2 espacios de la bolsa, o sea que en vez de 5 espacios del saco viejo tendrás 7. Eso está muy cheto. Porque con el saco gigante ahora vas a tener 28. Sé que no es mucho, pero algo es algo. Después, en el nivel 2, abrir cofres un 20% más rápido. Eso sirve mucho para cuando se haga de noche y tengas que abrir, por ejemplo, uno de oro o de plata. Eso sirve mucho para porque después de del día 50 ya el cerdo va a estar más inactivo y no va a querer comer. Y en el nivel 3, probabilidad de tener chatarra como recompensa adicional procedente de los cofres. O sea que esta clase hace que tengamos la probabilidad de que todo lo que nos toque en los cofres sea metal. Por la que no la considero tan buena, pero lo que sí considero es subirla a nivel 2, ya que hay un 20% más rápido de abrir los cofres. Pero a nivel 3 no la recomiendo tanto.
El médico está con 2 estrellas. Empieza con 2 vendajes. En el nivel 1, por 5 reanimaciones más rápidas. O sea que cuando vayamos a revivir un compañero, eso igual sirve por si acaso por las noches. En el nivel 2, reanimación mejorada en otros restaura más salud y hambre. O sea que podremos con esta clase revivir a todos los compañeros que podamos. Y esta clase la verdad sí está chida y también hace que cuando nos estemos muriendo de hambre baje menos nuestra salud. Eso es muy bueno. Y en nivel 3, uno de tus vendajes se actualiza a una bolsa médica. O sea que uno de nuestros vendajes se va a hacer más grande y hace que podamos curarnos más o mejor dicho que podamos revivir a nuestros compañeros. Ok, la siguiente clase es el cocinero con 2 estrellas. Que la verdad, chicos, esta clase la verdad sí está muy chetada, se la recomiendo. Y preguntarán, Emanuel, ¿pero por qué? Oigan, y spoiler, yo ya tengo lentes. Muy pronto se los mostraré en una publicación, pero bueno, nada de estar hablando. Esta es una buena clase ya que le sirve para completar el desafío. A ver, déjenme si lo encuentro. Ahí está. Sobrevive 99 días sin comer carne. Y ahorita les voy a enseñar por qué esta clase está rota. Para iniciar, sus herramientas principales son una sazonamiento. Estos son lo que le echan a las sopas y todo. En el primer nivel, cada comida que es que no sé en inglés. Que en el nivel 1 cada vez que le eches esta cosa a la comida, en el nivel 1 vas a tener menos hambre. Esta clase la verdad está tan rota. Nivel 2. Cuando le pongas esto a una comida te dará un 20% más de comida, o sea que, por ejemplo, si te comes una sopa y le pones esto, te va a llenar casi toda la vida. Y en nivel 3, un 25% de probabilidad de preparar una sopa cardíaca. ¿Ok? Ahora el cazador. Bueno, está todo en inglés, así que vamos con el guardián, ya que sí le entiendo un poco. Perdónenme, chicos. El guardián empieza con una linterna, un revólver y 18 municiones. Sí, en el nivel 1 empieza con 18 cartuchos, ya lo sabemos. En nivel 2, 10% de probabilidad de evolución de municiones 3. O sea que, por ejemplo, si tenemos un 10% de probabilidad de que nuestra bala que disparemos se nos regrese a nosotros. Y en nivel 3 empezaremos con 30 cartuchos. Eso está bien roto. Vamos con el cortador de árboles. En el nivel 1 creo que vamos a tener un 20% más para cortar un árbol. 25% de probabilidad de la caída del broto doble. O sea que si por ejemplo en el nivel 2, porque empezamos con un buen hacha. Si cortamos uno, tenemos un 25% de que sean doble. Y el nivel 3, 20% de probabilidad de conseguir 1 o 2 troncos adicionales procedentes de los árboles. Esto está muy roto para las personas que necesitan mucha madera. Y ya venimos con las más chetadas de todas. Ahorita se define el podio. Pero antes el alien no voy a decir el alien porque es una nueva clase que agregaron en la actualización por los aliens. Así que esta clase no la voy a decir en un video. Todas las que están en inglés, como por ejemplo el luchador, el decorador
el cazador y el alien. Voy a aprender todo lo que dice y ya en un video les enseñaré cómo. Y en el top 2 se la lleva el Cyborg. Y se preguntarán por qué si es la más chetada. Y es que hay un problema. Y es que sé que empieza con una, ¿cómo se le dice? Con una armadura de alien. Que eso es más roto que la de hierro, porque hay de hierro. Y también empieza con un cañón láser. Pero lo que tiene problema esta clase es que para subirlas de nivel a estas clases, que no he dicho cómo subirlas de clases, y es que cuando la compras tienes que hacer misiones para subirlas de nivel o pagar por 200 Robux en el nivel 2 y 400 Robux más en el nivel 3. Por eso esta clase entra en el top 2. Y para terminar, en el top 1 es todo mi opinión y es el asesino. Yo creía que antes cuando te equipaba las clases te convertías en estos, pero si quieren que cuando tenga Robux y me compres la clase me disfraces de él para que así, porque la cara sí la reconozco, es como de enojado. Así que me la voy a comprar y que el cuerpo es cuadrado como lo tengo, y la ropa voy a comprar de ninja, no me importa su ropa. Y es que las herramientas principales de esta, yo digo que es top 1, es que empieza con una katana y 120 lanzamientos de cuchillos. Digo, ¿por qué está tan rota? Porque en el nivel 1 dice 10% de velocidad de carrera, 15% de PvP y 5% de probabilidad de que aparezcan cuchillos lanzables en los cofres. O sea, tenemos nada más 5% de que aparezcan más cuchillas. Y en el nivel 3, ya que no entiendo el nivel 2, dice 10% de probabilidad de que aparezcan cuchillos lanzamientos en los cofres. Ya lo dijeron. Ah, no, pero le pusieron un 10. Y también, ¿por qué la katana? Es porque, por ejemplo, los lanzamientos de cuchillos están muy rotos si quieres ir a salvar al tercer niño, ya que el tercer niño ya no está lleno por lobos, sino que está lleno por osos, y le puedes lanzar los lanzamientos de cuchillo y le va a bajar un montón de vida. Solo que tienes que tener muy buena puntería para poder lanzárselos. Y la katana hace demasiado daño, como de 3 golpes se matan a los conejos, como también de 3 golpes se matan a los lobos. Pero los lobos de los 2 primeros niños ya es un poquito más difícil, pero con los lanzamientos de cuchillos y los metes a todo lo máximo, esta clase, la verdad sí se merece el podio. Así que muy buenas. Gracias por ver este video. No se les olvide, ¿cómo se le dice? Alien, llévenme conmigo. Mira, acá está el parque cerrado. Déjenme pasar. Yo no soy así. Bueno, si quieren que en algún video me compre la clase asesino y intente pasarme todo el juego, pero completaré los desafíos más difíciles, que por cierto, uno que está difícil es que no puedes rescatar a ningún niño. Eso ya casi lo completaba, pero nada. Otro que casi estoy a punto de completar es sobrevivir 99 días con un equipo de 5 personas. Y también, sobrevivir 99 días sin morir ni una sola vez. El de sobrevivir 99 días en 1 hora y 30 minutos, que significa 90 minutos. Y el de sobrevivir 99 días sin comer, ya casi estoy cerquita. Así que si quieren que complete esos desafíos, no olviden que me pueden seguir en Roblox. Y pues me voy a comprar muy pronto la clase de ¿cómo se le dice? De asesino. Y así la usaré y intentaré sobrevivir 99 días. Y si quieren que haga directo sobreviviendo más de 500 días en el bosque,
dejen muchos likes. Y pues bueno, pues muchas gracias por ver este video. No se lo olviden dejar su like, suscribirse y dejar la campanita de notificaciones activada. Y pues bueno, que Dios les bendiga en sus casitas. Les mando saludos a todos mis suscriptores de México, de cualquier país que estén viendo este video. Y pues muchas gracias por ver este video. Bye, les amo mucho. Bye.